Se Akashvani Itanagar, tan gadam rogam jaba. Lumi polga chamnyinan arsogo nunuk taluru nam galo mengkinang menji du, mengkin menji na se Koi Jirdo. Silo Election Commission of India e first phase local Lok Sabha election notification jilen kolo 102 seat go election am rira amla mengken ji du. Segimne uri gola kani state lo oka api union territory lo rira. Tamil Nadu lo 38 seat, Rajasthan lo uri gola anyi seat, Uttar Pradesh lo pini seat, Madhya Pradesh lo six seat, Uttarakhand, Assam oka Maharashtra lo angwa angwa seat, Bihar lo api seat, West Bengal lo aum seat, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya lo anyi anyi seat, Chhattisgarh, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura, Andaman and Nicobar Island oka Jammu and Kashmir, Lakshadweep oka Puducherry lo akin akin seat go. Soka nomination emne sok polga arne chamnyi gola alo kanna tolatu oka voting rida alo em arne polga lori gola alo kenganane 19 April lo atu. County soka Lok Sabha election em seven phases go ba atu. Oka soka counting em June polga lopinan alo tolo rida emla membak jitu. Maro New Delhi lo India Air Force loka felicitation amen jikolo nyidum uri gola kenga goba amen em jitu. Sogo cricketer Pulkit Narang oka athlete Mohammad Nurjan oka Himanshu ne national and international outstanding performance lagaba amen em jitu emla membak jitu. Maro New Delhi lo National Commission for Women oka Railway Protection Force MOUs go sign momin sidula sogo prevent and combat human trafficking lagaba jabdum min situ. Sign ridak sogo Chairman NCW Rekha Sharma bu Railway Protection Force gadam sogo personnel em achiruba tolugla toka. Yogo chin alman ager gerde ko kama doba alma ager ger kolo 70% nyijirome oka anyame gadam mridu eklagaba protection em achiruba ka emla sign em momin sidula dinchi jaba mentu. Tan gadam mengkinang memdun Akashvani Itanagar loka tapadu. Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer, CEO, Pawan Kumar Sain bu menla state soka adene election lagaba pura ba agerem gerngam la lemola tukun meke emla press briefing lo Itanagar lo mengken jitu. Arunachal Pradesh soka voting emne arne polga lori gola alo kenganan alo tolo par single phase loka rira emla membak jitu. State soka polling station 2226 goba kara. Sogo 588 vote ride ko sege critical moko ba ridu oka 443 sege gondogol ride ko riname chin kade do emla mengken jitu oka 68 polling station lo innam chanam em polling personnel kadde lo ilom ko ba imin side ko chin kare emla mentu oka state soka 153 polling station em women anyame kare emla mentu oka PWD e aum go kare, youth e champi gola kenga go kare emla mengken jitatu. Oka bu Vijaynagar Indo-Myanmar border loka oka akka polling station lo loka polling ridene personnel gaddam ne chopper sorties loka galigga namam chin ride rira emla mengken jitu. Oka bu 750 polling station lo webcasting em chi molik jira emla mentu oka 342 polling station lo offline recording facilities em chin molik jira emla mengken jitu. State election machinery ga ija 3.88 crore murko goba state soka adak adak district lokam si jitu oka 378 license kamane mabuk macam chin inene polga lokenan alo loka mata kata em erko loka larik tu emla membak jitatu. India soka akenda kairuna ropeway project Line of Actual Control Arunachal Pradesh soka kam kajem rirabdu. Sigi 5.2 kilometer nagoba rira, sigim ager gernam lagaba 522 crore murko am yagligra. Sigim ne Tawang Monastery tapaka pakunam lokar rile kula PT Tso Lake loba molik tadu emla mengken jitu. Sege monam lega be nyum go be lagi re nyum anyi lo yom rila chin ringam dob rire emla mendu kula. Segem ring mongam kubolo ngeg Arunachal Pradesh sok chin tourist te kaya ya be arku emla mengken ji tatu. Arunachal Pradesh soke api school go state level round Pitt India Quiz 2023 lo dalen tu. Him International School Papum Pare, Kendra Vidyalaya KB Pasighat, Vivekananda Kendra Vidyalaya Itanagar, oke KB number 2 Itanagar em dalen tu. Sege kairu na quiz competition riko sogo 28 state oke pine Union Territory loke alik dola rire. Sege sok pura total cash award rupees 3.25 crore go ba ridu emla membak jitu. Ke sirga galo mengkinak ma ega.